że w dziedzinie tej działają Państwo w zakresie zagrożenia obecnego wieku. Wyższe stopnie i zapewnić również to, że samorządy, tak jak do tej pory, włączają się w to, aby polepszać bazę waszego sprzętu, po to, by bezpieczeństwo naszych mieszkańców było zawsze lepsze. Będziemy nadal się w to włączać i deklarujemy taką współpracę, bo wiemy, że współpraca z wami to współpraca dla bezpieczeństwa i podniesienie wszystkiego to, co liczy się z poprawą warunków życia naszych. Coraz więcej mamy ścieżek rowerowych i dziękuję tutaj panu komendantowi kartuskiej policji, że również podjął tę inicjatywę, aby włączyć się w patrolowanie naszego miasta i naszego terenu poprzez patrole rowerowe. Te 2 rowery to oczywiście Straży Miejskiej, a 2 zostały zakupione również z funduszów gminnych, dlatego abyśmy wspólnie mogli mówić o bezpieczeństwie naszych mieszkańców, abyśmy zwiększyli ilość patroli na naszym terenie. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję, dziękuję i niechaj służy ten sprzęt. Jak Państwo widzą, i stroje, wszystko jest naprawdę na wysokim poziomie i mam również, że to bezpieczeństwo będzie tak wspólnie z nami funkcjonować i trwało długo. Dziękuję bardzo. Chciałbym panu komendantowi przekazać tego miśka, policjanta, naszego Bruna, aby ewentualnie był pamiątką dzisiejszej uroczystości i panu komendantowi na wasze ręce wszystkie najlepsze życzenia, zdrowia i pomyślności wam wszystkim i bezpiecznego powrotu zawsze do domu. Dziękuję bardzo.